lah kalau bodoh gitu. Kecek dulu iyo, jawab aja kini dek lain ado urang ayo. Mandanga mantan kaba laki, takongkang sok kajang-kajang, hangok sasak sakik ati, mantan ka baralek gadang, dek inyo pernah bajanji nyo ka balaki denganku, tapi kini nan tajadi nyo balaki jo paja tutu. Tararararararau, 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 tararararararau. Paik raso ampadu, paik lo ditinggal kamu, walaupun cuma mantanku, kanai juga perasaanku. Kini tapaso gigi ampu, mantan balaki jo paja tutu, nasibku bukan nasibmu, ku terimalah takdirku. Tararararararau, tararararararau, tararararararau. Untukmu, oh mantanku, bahagialah untukmu, balaki jo paja tutu is the best lah buatmu. Kini ku baru tahu, ternyata ku masih cinta, biarlah akan ku tunggu bila kau menjadi janda. Tararararararau, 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 tararararararau. Ah, kicang tadi, ulang baliak. Ndak ado doh, awak balagu, eh, dah. Den kantiak talingo ko. Ang tuka sair ang tu nak? Iyo dah, iyo dah. Tuka. Awak buek sair yang rancak. Iko laki ko, Piak. Bako gagah pado den. Manjatuah martabat den jugau. Iyo dah, awak buek sair yang rancak untuak dah, khusus untuak dah. Iyo dah. Rancak mah dah. Dek uda do di siko, nyo mangko rancak-rancak, awak buek pai tu dah, awak buek nan buruak liak mah. Eh dah. Gagah lah laki kau tu. Untukmu, oh mantanku, bahagialah selalu, balaki jo uda itu is the best lah buatmu. Kudoakan ajalah jadi keluarga sakinah, keluarga mawadah, dan keluarga warahmah. Iyo, bantuak tu dah. Ah, tu baru santiang tu. Iyo dah. Iyo bana, rancak tu. Bilo dah baralek dah? Abih rayo rencana. Ah, pakai orgen awak dah? Ah, jadi. Lian rancak anu eh, artis eh. Artis tu uda tanyo, tapi uda ka baralek tu artis uda tanyo. Oh, iyo ya. Piak, ko laki kau ko? Tele baa laki kau ko? Eh, dek arok tampang, amuah ka kanai kicuah lo ko mah, Piak, Piak. Kurang apo diri den, Piak? Eh, iyo kalau ganteng, iyo ganteng calon laki kau tu. Eh, kalau kayo, iyo kayo calon laki kau tu. Cuman nan perasaan yang punyo hati, Piak. Eh, nanti lai nak ka disisian dek kau. Eh, kalau disisian dek kau, eh, ibo den caliak kau rancak. Eh. Ya, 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 patiang den. Tapi mudah-mudahan rancak jalan nasib kau ya, Piak, ya. Eh, bako gagah laki kau pado den.